El cielo es siempre azul y el río en su vagar pregunta por tu amor y espera tu llegar. No sé por qué no estás, no sé por qué no estás. Colinas del amor nos vieron caminar y el olmo se quedó sin sombra para dar. No sé por qué no estás, no sé por qué no estás. El tiempo, la gente saluda y va sonriendo al presente y tú no estás, tú no estás. El viento en su vagar se lleva algo de mí, su descamado andar me habla siempre de ti. No sé por qué no estás, no sé por qué no estás. El tiempo, la gente saluda y va sonriendo al presente y tú no estás, no, tú no estás. Mire qué lindos cachorros. ¿Quiere que lo prepare para la cena, abuela? Lo que quiero, que no me llames abuela. ¿Qué te crees? ¿Que soy una vieja? Vieja usted. Vamos, capitán, usted... Usted es la abuela más joven y linda de todo el Delta. Ay, no salí loco, que me despeiná. Qué cosa. Linda, joven y coqueta. Capitana, despacio con la manteca. Recuerda lo que le dijo el médico. ¿Y vos? ¿Quién sos para darme órdenes? Su nieto. ¿Mi nieto? A ver si lo tomaste en serio que soy tú. Come. No, no tengo ganas. ¿A dónde vas? Voy para el Tigre. Es temprano. Además, tenés que limpiar los pescados. Me había olvidado. Muchacho, quiero que me perdones. ¿Qué dice? Lo que oíste. ¿Qué más quisiera una vieja eterna tener un nieto como vos? Abuelita. Ah, un momento. Que sea la última vez que te enjabonás en el río. ¡Tenemos baño! Por algún camino yo la encontraré y la abrazaré. Y sobre su boca mi boca pondré y la besaré. Otra vez las campanas volarán y otra vez sueños locos volverán. Por algún camino yo la encontraré y la abrazaré. La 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 la. Campanas volarán y otra vez sueños locos volverán. Junto a su sombra mi sombra pondré y caminaré. Hacia donde nace la vida yo iré y la llevaré.
campanas volarán. Y otra vez sueños locos volverán. Por algún camino yo la encontraré y la abrazaré. La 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 la. Volarán y otra vez sueños locos volverán. Por algún camino yo la encontraré y la abrazaré, y sobre su boca mi boca pondré y la besaré. Por algún camino yo la encontraré y la abrazaré. ¡Qué bien cantaste! Ay, ¿y eso? No hay problema, capitana. Es la salida de escape. Que lo arreglo después. Por la colectiva de la vieja, como siempre. Y eso que el muchacho ahí no canta. Le ofrecí al muchacho el doble si se venía a mi lancha. ¿Sí? Y si estaba loco, me contestó. Es fiel a la capitana. Marta, tenemos que tirar dos lanchas de reotaxi porque en una no nos llevan. Vayan ustedes. Yo con Silvina iremos en una de esas lanchas. Anda, vamos. Bueno, chao. No. ¿Qué querés? ¿Van hasta el río, Capitán Sarmiento? Sí. Pero no sería igual. Ay, no entiendo. Es fácil. Que si no fuéramos, iríamos igual. Suban. ¿Cómo te llamas? Muchacho. ¿Y tú? Marta. Es mi abuela, la capitana. Me gusta. ¿No es, digamos, algo rara? ¿Por qué? ¿Sí, por qué? No sé, digo. Eso de hacerse la azafata. Bueno, lo hace para...
¿A qué sé yo? Lo hace. ¿Qué? ¿Hoy trabajas de pasajero? A tu puesto. Y listo para largar a mar. A la orden, mi capitana. Por favor, en nombre de la capitana de la Sarmiento del Delta, le doy la bienvenida a bordo. Navegaremos a una velocidad de 18 nudos, o sea de 35 kilómetros, y estimamos llegar a destino en 2 horas 45 minutos con paradas intermediarias. Yo soy muchacho, auxiliar a bordo, y estoy aquí para hacerles mucho más grato el viaje. Así que ahora, cantaremos. Gracias. Un día de sol feliz, buen tiempo y un buen lugar, son cosas que sin querer soñabas con encontrar. Para gozar de la alegría de este río de colores, mi barca está esperando por tu amor. Mi barca te llevará por el río del amor. Navega muy junto a mí, sonríe y serás feliz. Para gozar de la alegría de este río de color, mi barca está esperando por tu amor. Un día de sol feliz, buen tiempo y un buen lugar, son cosas que sin querer soñabas con encontrar. Para gozar de la alegría de este río de color, mi barca está esperando por tu amor. La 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 y la la, la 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 y la la. Canta fuerte. La, ¿no? ¿Dónde bajan? En la isla de las Nutrias. ¿Cuánto es? Nada por esta vez. Te felicito, cantas muy bien. Gracias. No soy una enferma para que me mime. Parece que se divierten los de enfrente, ¿eh? Aquí se acabó la paz. Suerte que solo estarán por el verano. ¿Sabe quiénes son? Porteños, alquilaros. Serán 3 meses de ruido. ¿Cómo se llama la chica? Marta. A propósito, me debes 2 pasajes. ¿Qué? ¿A qué viene eso de no cobrarles a ellas si son ricas? Bueno, lo hice. ¿Cómo son vecinos? Aquí en la isla todos somos vecinos. Ayúdame, ¿querés? Sí, cómo no. Esta reposera cada día está más baja. Terminá de mirar la isla de enfrente. Parece cerca, pero está el río en el medio. ¿Sé nadar? Sé acostarme sola. Por ahora. Que descanse, abuelita.
Se apagó la luz de tu ventana y ya la casa está dormida. La calle en soledad y yo en la inmensidad con la necesidad de verme entre tus brazos, vida mía. Se abrió y ya tu mano me acaricia tiernamente, y yo con la inquietud que da mi juventud te quiero demostrar que todo este cariño es para siempre. Amada mía, te quiero tanto que sin ti ya no podría, sin tu presencia soportar un solo día, porque me muero, porque te quiero con toda el alma. Amada mía, te quiero tanto soportar un solo día, porque me muero, porque te quiero con toda el alma. Cantaba don Juan. Y ha de ser un muchacho, el nieto de la capitana, señorita. ¿Y ese ruido? Y ha de ser una nutria llamando a su compañera. ¿Una llamada de amor? Para nosotros puede. Para la nutria, vaya a saber. Ahí arriba, capitana. Este no es un trabajo para sus años. Y a usted, con sus años, ¿no le da vergüenza mirándome las piernas con esos ojos de carnero degollado? Ha de ser porque lo lindo no tiene edad. Vamos, don Juan. Usted es de los que topan, pero no entran. ¿Quién sabe? No tiene mal gusto el viejito. Y bueno, ¿qué lo trae por aquí? Vengo por el muchacho, para una changa. Está detrás de la casa. La changa es para los que alquilaron la isla de enfrente, ¿no? Es. Permiso. Luego, si quiere, se cruza y chusmea a gusto con la Rosaura. ¡Chusmeo con tu abuela, desgraciada!
tiene muy buena figura. ¿Estás segura que era él quien cantaba anoche? ¿Segura? Llámalo. Quiero conocerlo. Ahí viene. No te moleste. Hola, Silvina. Hola. ¿Cómo te llamas? Joan. ¿Joan? Jamás conocí a nadie con ese nombre. Me gusta. Es bonito y raro como tú. Yo soy Susana. Anoche lo vimos cantar. ¿Eras tú? Era. Es una maravilla como lo haces. Palabra. Gracias. ¿Quién te enseñó? El mismo que le enseñó a los pájaros. ¿Nunca pensaste que el mejor maestro de lo bueno es la naturaleza? Y además, ¿todo lo da gratis? ¿Hasta el amor? Todo lo noble es amor, dice mi abuela. La abeja en la flor. La lucha desesperada del dorado por no morir. El sauce acariciando con sus ramas el agua. Todo. Muchacho, venía a darme una mano. ¡Voy! Usted debe ser la mamá de Marta. Las dos son iguales de lindas. Con permiso, señora. Qué extraño. Se parece mucho a tu padre de joven. ¿Quién es este ejemplar? Muchacho, mamá. Muchacho. Yo quiero vivir como las aves que no pueden atraparse ni alcanzarse. Pues aunque mi vuelo se detenga para amarte en tus brazos, ave de paso, me llamarás, seguro acertarás. Pues yo no sé si alguna vez me atraparán. Luego de volar me detendré a descansar en el ocaso, en otros brazos. Y al salir el sol continuaré y escaparé de tu abrazo. Ave de paso, me llamarás, seguro acertarás. Pues yo no sé si alguna vez me atraparán. Hey, yo quiero volar por el mundo y recorrer, libre y sin pensar que tendré que volver otra a buscar a muchachos. ¿Y para qué? Anda, no seas malo. No, no. Vamos, Silvina. ¡Hey! ¡Muchacho! ¡Ven! ¡Ah, soy una vez! ¿Qué tal? Hola. ¿Sabes manejar una lancha como la Taxi Río? Ah, todo lo que anda por el agua no tiene secretos para mí. ¿Por? Tenemos que ir a la guardería a retirar una Chris Craft que Marta alquiló por toda la temporada, pero no te hagas. ¿Te animas a llevarnos a la isla? Me encantaría, pero...
Tengo que hacer el viaje con la capitana. Ah, no te aflijas, yo sé. Un minuto. Tortuga, ¿me puedes suplantar? Sí, cómo no. Listo, le aviso a la capitana y vamos. ¿Qué? ¿Qué? ¿Cómo? ¡Muchacho! ¡Muchacho! ¡Coso bárbaro! ¡Este mocoso! ¡Pasa de una vez! ¡Coso! ¡Ajá! ¿Serías tan amable de informar al caballero quién soy? ¿Sabes lo que pasa, muchacho? Ricardo es campeón de motonáutica. ¡Ah, muchas gracias! ¡Ay! ¡Ay! ¡Esperen que llevo yo también! ¡Abuela! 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 Capitana, me lo había jurado. ¿Por qué lo hizo? Porque se me dio la real gana. O es que no tengo derecho a divertirme como pero vos. Pero no hace mal. El doctor le dijo que... No, doctor, no sabes de enfermo. Estoy sana, más sana que vos. Me levanto sola, sin que nadie me ayude, mira. Solita, mira, me levanto... ¿Por qué tomo otra vez? Pareces un disco rayado. A un hombre le he dado explicaciones en mi vida. Fue mi padre. Pero yo... Usted se calla. Soy su... Soy mayor. No lo haga. ¿Que no haga qué? ¿Sos capaz de levantarme la mano a mí? ¡Vos! No. Pero no me gusta que me pegues sin razón. Yo no lo ofendí. Dame la botella.
Dame la botella. Estoy esperando. Se lo juro. Usted delante mío no toma una sola gota más. Y ahora pégueme si quiere. Ya tiene una buena razón. Ay, agua. No, ya estoy bien. Gracias, muchacho. ¿Seguro que no quiere que vaya a buscar al médico? ¿Para qué? No, si yo estoy bien. Muy bien. ¿Le preparo un caldito? Bueno. Ya no está enojada, abuela. No, pero tenés que prometerme que no vas a dejarme como hoy. Lo prometo. Pero usted... No. Yo no volveré a empinar el codo. Lo juro. Para sellar el rato. Ay, prepárame un caldito. Estoy muy, muy débil. A mí no, ¿eh? En tres leros no nos vamos a pisar la fruta. Como dice mi abuela. Tú me vas a matar, dirá. Microbio. No, microbio no es. Microbiano. Microbiano. No, tampoco. Salute, doña capitana, reina del Delta. Cantor, dichosos los ojos que lo ven. Usted siempre tan buen mozo, ¿eh? Favor que me hace, capitana. Pero ya los años van a ir tirando ceniza sobre mis sienes. Ni ha de ser, porque donde hubo fuego... No vaya a creer. Son solo mentas de los amigos que lo quieren y admiran a uno. Y bueno, a sus órdenes. He venido a su llamado. ¿En qué puedo servirla, mitana Capi? ¿Qué? Capitana, al revés. Cantor, es un gran favor que quiero pedirle. Usted manda, yo obedezco. En serio, mamá, pero estos días aquí en la isla, no sé, palabra, me siento otra, diferente.
Me río de cualquier cosa, todo me parece lindo. Como si lo viejo fuese nuevo, lo de todos los días novedad, lo usado original. Y hasta te parece que por primera vez te das cuenta cuántas estrellas tiene el cielo. Sí, y hasta el día me parece más corto. Te despertás contenta cantando. Sí. ¿Pero cómo puedes saberlo? No es difícil. Pensá que fui joven y estuve enamorada. Y yo lo estoy, mamá. Bueno, los síntomas son clavados. Sí, jamás hemos hablado de eso, de amor con muchacho. ¿Y para qué hablar? Lo importante es sentir. ¿Quieres decir entonces que no te importaría si él y yo... ¿Me entiendes, no? Te entiendo. No, no me molestaría. Pero... El pero es papá. ¿Y qué te parece? No me importa. Si tú me dejas y si muchacho me dice que me quiere, pues... ¡Ay! Pues seré muy feliz. Sabía que no me iba a fallar. ¿A dónde está, muchacho? Salió. Ah, hasta la vista, capitana. ¿Sí? Y una pregunta. ¿Qué clase de leche toma? La pone muy alegre. ¿De vaca? Ah. ¿Dónde ve un ternero triste usted? Vino. Es grande usted, ¿eh? Si no existiera, habría que inventarla. ¡Salute! Chao. ¡Chao, muchacho! ¡Hasta mañana, gracias! ¡Chao! Capitana, ¿me da su permiso para...? Concedido. Pero ¿y si no sabe de qué se trata? Igualmente, concedido. ¿De qué se trata? Capitana... ¿Usted se siente bien? Seguro que no estuvo... Di mi palabra. El cantor quiere que lo ayude por unos días en el recreo. Tiene unos cuantos estudiantes. Además de ser un amigo, haga bien. Concedido. Te doy mi bendición. Además, como la lancha está en reparaciones, no hay ningún problema. Abuela, tengo tiempo ahora, pero Marta va a venir mañana, así que dígale dónde estoy y que la espero allí, ¿eh? Anda tranquilo. Voy a buscar la ropa. Capitana, ¿sabe que mucha leche, al igual que el vino, hace mal al hígado? Buenos días, señora. Buenas, si no llueve. ¿Está muchacho? Fue a visitar a la novia, creo. Una semanita y vuelve. ¿Por? No, nada. Por nada importante. Bueno, adiós, señora, y muchas gracias. Adiós, señorita. Adiós. Capitana 1, señoritas 0. Ganador, muchacho. Thank you.
¿Cansado? No. Triste. La tristeza es una enfermedad. ¿Qué te pasa? Estoy extrañando a la chica de la isla de las nutrias. ¿La conoces? No. Bueno, más o menos. Tu abuela... ¿Te habló de ella? Y sí. ¿Qué te dijo? Que habían alquilado por la temporada. Eso, nada más. La querés mucho. Nunca me pasó nada igual. No me entendés. Te puedo dar un consejo que no me pedís. Habla. Anda con cuidado, como si caminaras sobre un pantano. Ella es una muchacha rica. Vos sos un pobre hilero. Pero ella es diferente. ¿Y qué mujer no lo es para el que está enamorado? Por eso yo, ni borracho ni dormido, me dejo agarrar por una sola. ¿Cuándo sea viejo cantor? Al asilo, muchacho. Al asilo. Muchacho, ¿quieres venir? Estamos bailando, pero es muy aburrido. Ayuda. ¿Puedo? Vaya nomás. Vaya. Vamos. Ahí vienen a buscarme. Gracias por todo. A vos por echarme una mano. Aunque por la cara no parece que lo hayas pasado bien. Estás triste. Es que no sé qué pensar de Marta. No vino a verme. Me parece que tenés razón. Muchacha de verano y yo solo soy isla. Chao. Muchacho, yo no puedo engañarte. Tu abuela no le debe haber dicho nada. Ella hizo que te trajera aquí. Perdonad, hermano. Chao, cantor. Cuídate. Chao. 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 ¡Hey! Ah, abuelita. Parece que se portó bien, ¿eh? Y le di un descanso al hígado. ¿Cómo te fue? Bien. El cantor, como es su costumbre, estuvo muy generoso. Tome, aquí tiene. Para ayudar en la cuota del alzamiento. No, no, guárdatelo para vos. Pero es mucho, abuela. ¿En qué lo gastaría? Abuela. ¿Eh? ¿Nadie preguntó por mí en estos días? Oh, y esto tiene más remiendo que pantalón de jubilado. Abuela, ¿nadie preguntó por mí en estos días? Ah, sí. Ahora recuerdo. Fue una de las turistas de enfrente. Marta. ¿Y usted? ¿Usted le dijo dónde estaba? Sabía que me lo diría. Además, le perdono la mentira que le debe haber dicho. ¿Sabe por qué? Porque la quiero. Y mucho. Voy a ver a Marta. Muchacho, muchacho. Ay, capitana. Cuando muchacho se entere, a mí no me salva ni el ministro de Marina con toda la flota junta. Oh, thank you.
señorita Marta. Señorita Marta. Señorita Marta, quiero hablar con usted. ¿Cómo no? Suba. No, baja vos. Así estoy más cerca del agua, para tirarme, cuando sepas lo que tengo que decirte. Un cafecito para festejar el encuentro y para que los dos puedan perdonar esta vieja metida. ¿Esto no es café? Pero esto es vino. Abuela. Sabio, olvidé de sacarlo de la cafetera. No acierto uno. A ver. ¡Ay, qué asco es vino! Muchacho, ¿qué haces disfrazado así? Es el equipo de carrera de un amigo. El sábado de la Internacional a Carmelo. Alguna vez voy a participar. ¿Qué se necesita? Coraje, experiencia y una buena lancha. Y bueno, yo se la pido a los hermanos Garrido. ¿Qué? Sí, pero con una condición. ¿Cuál? Que yo voy de acompañante. Hecho. El primer puesto es nuestro.
En fin, bueno. Teníamos posibilidades de ganar la categoría, pero... ¿Y por qué no lo pensaste antes de frenar la lancha? Mira, según la capitana, nada en la vida vale más que una vida humana. ¿Eres un hombre? No, solo un muchacho. Un muchacho de las islas. Te propongo disfrutar de una mañana caminando de mi mano una flor en tu ventana o que algún violín gitano nos regale con su voz. Te propongo elegir la cartelera de algún cine continuado o tal vez mirar vidrieras. Te propongo cosas simples, son las cosas de este amor. Yo no te propongo ni el sol ni las estrellas, tampoco yo te ofrezco un castillo de ilusión. Yo tengo para darte tan solo cosas buenas, triviales y sencillas, las cosas de este amor. Ay, mira que te propongo un amanecer cualquiera, aferradas de mi brazo, compartiendo una quimera. Te propongo simplemente que me quieras. Yo no te propongo ni el sol ni las estrellas, tampoco yo te ofrezco un castillo de ilusión. Yo tengo para darte tan solo cosas buenas, triviales y sencillas, las cosas de este amor. Ahí te propongo un amanecer cualquiera, aferrada de mi brazo, compartiendo una quimera. Te propongo simplemente, te propongo que me quieras. ¿Qué es eso? Eso, el crepitar de una estrella al envejecer. Solo aquí en el Delta se puede oír. ¿No te parece que son muy orgullosas? Siempre lo alto, soberbias. Ellas también mueren como nosotros. Muchacho, nunca me contaste cómo eras de chico. Flaco como una tacuara, dientes de nutria, pelos como juncos. ¿Y naciste aquí, en las islas? Así crecí, viviré y aquí quiero morir. Pero dime, ¿no te gustaría conocer otros lugares, otras gentes? Las gentes son iguales. Y los lugares como los paisajes son lindos o feos según con los ojos que los mires. Tienes razón, nunca lo había pensado. No penses, sos demasiado linda para eso. Muchacho, ¿te has dado cuenta que jamás has dicho si me quieres? ¿Tienes alguna duda? No, pero me gustaría saber cómo lo dices. ¡Marta! Aquí, mamá. Querida, ¿se puede saber dónde metiste el líquido para los mosquitos? Ni idea, pero voy a buscarlos. Me están comiendo viva. Marta, ¿te diste cuenta que todavía no me diste un beso? ¿Beso? Después. Primero los mosquitos de mamá. No quiero quedarme huérfana. Abuela, ¿qué le pasó? No sé.
De pronto vi estrellitas y me caí. Voy a buscar al médico. Pero si no estoy enferma. Estoy bien, estoy bien. Lo que pasa es que estuve mucho al sol. ¿Segura? Lo juro. No he probado ni una gota. Despacito, ya vuelvo. Venga, por acá, voy. Ay. Abuela, ¿quiere una copita? Digo por el frío, ¿eh? ¿Te parece? Bueno. Toma, abuela. Ay. No te vayas. Quédate a mi lado. Sos un gran muchacho. Soy su nieto, abuela. ¿Qué más quisiera que fuera verdad? Sí, pero sí tiene más valor. Los nietos verdaderos no se eligen. ¿Te acordás cuando eras chico y yo estaba enojada? ¿Qué hacías para que te perdonara? Tomaba una escoba y le cantaba. Bueno, estoy enojada. Pupilas de azul extraño, ¿dónde estarán escondidas? El día que me dejaron mi bien, no anunciaron su partida. El día que me dejaron mi bien, no anunciaron su partida. Pupilas de cielo breve, ¿dónde andarán? No me miran, no ven que alargan mi noche, no ven, no ven que acortan mi vida, no ven que alargan mi noche, no ven, no ven que acortan mi vida. ¿A quién están alumbrando? Si eran mi luz, ¿dónde han ido? De tanto vivir en sombras, hasta mi rumbo he perdido. De tanto vivir en sombras, hasta mi rumbo he perdido. Ay, la, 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 la. Ya no son tuyos tus ojos, pues si son tuyos son míos. ¿Quién se ha robado tus cielos, mi bien? ¿Quién los llevó si eran míos? ¿Quién se ha robado tus cielos, mi bien? ¿Quién los llevó si eran míos? ¿A quién están alumbrando? Si eran mi luz, ¿dónde han ido? De tanto vivir en sombras, hasta mi rumbo ha perdido. De tanto vivir en sombras, hasta mi rumbo he perdido. Ay, la, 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 la. Muchacho, por favor, vení.
Abuela, abuelita, ¿qué le pasa? No, no te asustes. De golpe, me sentí mal. Me cuesta respirar. Tengo miedo. Abuela, abuelita, no se mueva. Voy a buscar ayuda. Ay. Sí. Avisa a Marta que la capitana está mal. Le avisaré. ¿Está la capitana? Imagínese, don Ramón. Hace ya una semana que no navega. Se lo pasa mirando el río. Hoy a la tarde va al médico por el resultado de los análisis. Esperemos. No ha de ser nada importante. La vieja es como el quebracho. Lo voltean, pero no muere. Dios lo oiga, don Ramón. Doctor, ¿qué dicen sus papeles? ¿Voy a fondear? Oiga, ¿qué me mira con esos ojos de funebrero? Vamos, que no se floja, ¿eh? Lo sé, capitana. Te conozco de chico. Entonces me conoce poco. ¿Es grave? Por desgracia, sí. ¿Y cómo es de grave? Y bueno, doctor, no hay plazo que no se cumpla, ni soga que no se corte. Palabra, capitana, que lo siento. Lo sé, mi doctor. Usted es un buen hombre. Un favor, que el muchacho no lo sepa. Me quiere y sufriría mucho. Tendré muchos dolores. Sí, pero te daré calmantes. ¿Tiene fecha mi pagaré? Seguro, nadie lo sabe. ¿Un mes? ¿Dos? ¿Tres? Tal vez cinco. Y bueno, peor es nada. Adiós, doctores. Cuídese, ¿eh? Usted tiene muy mala cara, ¿eh? Chao. Mandamos a dormir la siesta mientras nosotros limpiamos la lancha. ¿Pudiste hablar con el médico? Sí. ¿Es serio lo de la capitana? Vamos, vamos. Sé que querés estar solo. Mañana o cuando quieras hablamos. Soy tu amigo para lo que quieras. Chao. Chao, hermano. Marta. No hables si no quieres. La capitana se me va. Apenas semanas de vida. Te guste o no, el mundo seguirá en sus vueltas.
Deberás seguir viviendo. Si de algo te sirve yo, quisiera estar para siempre a tu lado. Marta, soy muy poca cosa. Nada. Simplemente un muchacho de las islas. Te adoro. Un muchacho único, noble, fuerte. Casi un príncipe de cuentos para mí. Te adoro, Marta. Te adoro. Tienes que ser fuerte. No debes mostrarle que sabes de su destino. Eres el único mundo que tiene ahora la capitana. Podía despedirte, ¿no? Creí que dormía. ¿Te espero a almorzar? No, voy con Marta y los amigos a pasear por el río. Vendré tarde. ¿Cómo se siente hoy? No tengas miedo. No pienso morirme en domingo. La guadaña descansa o pasea. Hasta la noche. Que creyó que nos iríamos de fiesta sin usted. Pues se equivocó. Es la invitada de honor. Señora, tómese confianza. Llámeme capitana, como todos. Mi nieto estudió. ¿De qué? A leer de corrido, a escribir sin faltas de ortografía, a hacer cuentas sin trampas y sin dedos, a hacer fuego sin fósforos, a nadar como un dorado. Y es limpio, humilde, valiente y leal. ¿Y qué título tiene? Y mire, por lo que estoy viendo, se recibe pronto. ¿De qué, capitana? Del más difícil de todos los títulos. De hombre, señora. De hombre. ¿Qué te está pasando? Hace rato que estás callada. Te noto como enojada. Ausente. No, solo pensando. Nunca sabrás lo feliz que fui en estos días. ¿Fui? Bueno, dentro de una semana, Buenos Aires. Otoño, rutina. Será distinto. Ahora estoy yo, creo. Como siempre, tienes razón. Pero no estamos tan juntos. Me gusta la isla. Pues aquí viviremos. ¿Cuándo? ¿Cuándo? Bueno, esa pregunta solo la puede responder mi padre. Yo puedo mantenerte. Comida, abrigo. Entre los dos y con nuestras manos levantaremos nuestra casa. Es un sueño. ¿Por qué? Muchos lo hicieron y lo hacen. La abuela dice que para ser felices, una pareja debe empezar en cero. Y muy pegaditos envejecer. ¿Sabes cómo me va a gustar llegar a viejita a tu lado? ¿Y cuando me vuelva chiquitita, llena de arrugas, me sacarás en una canasta a tomar sol? Te quiero, Marta. Y ya no podrá vivir sin ti. Señorita Marta, dice la señora Dolores que los está esperando los dos para cenar. Presiento que el primer beso, te lo voy a dar cuando nuestro hijo haga el servicio militar. Hija,
¡Ay, mi padre! ¿Qué pasa? ¿Qué hago? Olvidé que tenía que ir a buscarlos y si me encuentran aquí... Tranquila, ven. Contente abajo. Señores, ¿por casualidad han perdido la última lancha? Sí. ¿Y quién tenía que esperar los novinos? Pero, ¿cómo lo sabe? Intuición islera. Siquiera los acerco. A la isla de las nutrias. Suban. Vamos. Qué raro. Mira eso. Qué extraño. ¿Qué puede ser? Señor, no. No. Mejor no lo haga. Debajo de la lona hay una chancha que debo entregar. Por el tamaño parece una chancha muy grande. ¿No es peligroso llevarla aquí? ¿Muerde? Es una bestia. Tiene varios dedos comidos. Qué raro. No hace ningún gruñido. ¿Sabe lo que pasa, señor? La pobrecita es una chancha muda. ¿Cuánto es? Nada. ¿Y eso? Vivo enfrente. Por aquí no se acostumbra a cobrar a los vecinos. ¿Cómo te llamas? Mis amigos me dicen muchacho. Bueno, entonces, muchas gracias, muchacho. Adiós. ¿Con qué una chancha, no? Sí, y muda. Corrí hacia la casa. Decirle que estabas enfrente. Vamos, salí. Te espero esta noche. Voy a dar una fiesta. ¿Y tu papá? Pues para eso, sonso. Mamá lo va a ablandar. ¿Quién canta? El nuevo amigo de Marta. Por lo que me has dicho, es más que amigo. Trigal, donde mis manos se dilatan, se comprimen y arrebatan el color de tu trigal. Trigal, ay, trigal, dame el trigal de tus amores para calmar viejos dolores con el pan de tu trigal, con el pan de tu trigal, trigal, ay, trigal. Trigo maduro allí en tu pelo, robo quizás la luz al sol. Yo soy el dueño de tu fruto, soy el molino de tu amor. Ay, trigal, dame tu surco y dame vida. Borra mi tiempo y esta herida, si es mío tu trigal, que si es mío tu trigal. ¡Trigal!
trigo maduro allí en tu pelo. Robo quizás la luz al sol. Yo soy el dueño de tu fruto. Soy el molino de tu amor. Ay, trigal, dame tu surco y dame vida. Borra mi tiempo y esta herida. Si es mío tu trigal, si es mío tu trigal, que si es mío tu trigal. Muy bueno, te felicito. Pero si es el Botero. Cuando el padre se dio cuenta quién era, se puso hecho una fiera. Me dijo, atorrante, vagabundo. Ya sé, ¿y vos le pegaste? No. ¿Y entonces? Me dio 2 minutos para salir de la isla. Me dijo que si me veías con Marta me iba a arrepentir. Ya sé, ¿y vos le pegaste? No, abuela, es el padre de Marta. ¿Entonces te tiro al río? No, abuela. Marta y los suyos no sabían qué hacer. La madre lloraba. Entonces, con toda la rabia que tenía, no lo pensé más y me tiré el agua como estaba. Y no le pegaste. ¿Mm? Dame la ropa. ¿Qué, abuela? Dame abuela. La ropa. Tómela. Abuela, a abuela. A mi nieto nadie lo trata así. Abuela, quédese ahí. Abuela, no complique más las cosas. Mira, abuela, si Marta me quiere como yo a ella, nadie va a impedir que estemos juntos. Así habla mi nieto. Pero si el viejo ese se emperra, yo le pego, ¿eh? Ah, sí, mira, yo le pego. Bueno, bueno, quédese quieta. ¿Me das un poquitito de ginebra? Muy chiquitito, ¿sí? ¿Cómo? Poquitito, ¿eh? ¿Un poquitito así? Sí, sé bueno. ¿Eh? Bueno. Total. Pero quédese que está ahí, ¿eh? Sí. La acaba de traer don Juan. Marta y los demás se fueron esta mañana de la isla. Mi querido, creo que así como no entiendo a mi padre ahora, jamás podré perdonarlo por lo que hizo contigo. No dormí en toda la noche, pero de alguna manera estuve a tu lado. Hoy a la tarde, a las 7, te espero en el Tigre, junto al amarradero de la Sarmiento. No faltes. Todo mi cariño a la capitana. Y el beso. Beso que nunca nos pudimos dar. Marta. Abuela, ¿qué le pasa a la abuela? Nada, tranquilo, está bien. Vine a visitarla y de repente se descompuso. Y yo fui a buscar al doctor. Muchacho, vos sabés que no tiene cura. Son los primeros síntomas de que el fin está cerca. Mandaré una enfermera para que la atienda. No necesitamos a nadie. Yo la cuidaré. Permiso.
Abuelita. Ya va, ya va, abuela. Ya está. Ay, ahora descanse, abuela. Duerma, duerma. Duerma. Muchacho, hace una semana que se fue Marta y sin embargo no te has movido ni un segundo de mi lado. Es que tal vez la quiera más a usted que a ella, abuela. Mentiroso. Estuve pensando que si la querés, robátela. Llévame a la Sarmiento. Quiero navegar. Navegar. ¿Capitana? No. Ahora sos vos el que debe guiar. Pero es usted la que manda. De eso no te quepa la menor duda. A la orden. Muchacho, ¿qué hacías cuando eras chico? Y yo estaba enojada. Sí, tomaba una copa y cantaba. Bueno, ahora estoy enojada. Muy enojada. Enojada. Pobre mi madre, querida. Cuántos disgustos le he dado. Pobre mi madre querida. Cuántos disgustos le he dado. Cuántas veces escondida, llorando triste y vencida, en un rincón la he encontrado. Cuántas veces escondida, llorando triste y vencida, en un rincón la he encontrado. Hijos, qué madre tenéis. Oíd esta voz que retumba. Hijos, qué madre tenéis. Oíd esta voz que retumba. Quererla mucho debéis, y si muerta la tenéis, lloradla sobre la tumba. Quererla mucho debéis, y si muerta la tenéis, lloradla sobre la tumba.
pobre mi madre querida. Cuántos disgustos le he dado. Acompaña a lo de Marta. No, hermano. Espérame la cita en lo del escribano. Chao. Al fin, ¿la viste a Marta? Según el portero, están en el campo. No sé, no entiendo nada. Señores, pueden pasar. Atento ahora, muchacho. Nada de sustos. Tengo el pálpito que la capitana te dejó parado para todo el viaje. Y por lo tanto, dispongo que mis bienes pasen a mi nieto. Los demás datos, identificación y adopción figuran en copias aparte. A mi nieto muchacho, cuyo monto alcanza a la suma de 1.000.000 de pesos. ¿Qué? La Sarmiento vale 10 veces más. Continúo. De 1.000.000 de pesos, ley 18.188, o sea, de la antigua moneda, 100.000.000 de pesos. Pero ¿hasta cuándo me van a tener sin saber quién nos invitó? ¿A qué tanto misterio? No seas impaciente. Tendrías que estar contento. Marta aceptó venir y ya no está triste. ¿Quién es el que baila con Marta? El dueño de esta mansión y mucho más. Se nota que es un muchacho bien y de muy buena figura. Distinguido, ¿eh? Thank you.
¿Cómo se llama este caballero? Muchacho. ¿Qué? El mismo, pero con una herencia de 100 millones de pesos. Oh. ¡Adiós, papá! ¡Adiós, papá! ¡Ah! Oh. Bueno, ¿y qué hacemos aquí? ¿Qué hacemos? Uh-huh. Bueno, aquí no creo que nadie pueda molestarnos. Ha llegado el momento del beso. Beso. ¡Amada mía! Te quiero tanto que sin ti ya no podría, sin tu presencia soportar un solo día. ¿Por qué me muero? ¿Por qué te quiero con toda el alma? Amar.